Salam amanginang, selamat hari Minggu ma di sude ruasni huriatta, namar si dohot di parmingguan Arianon, ima di Minggu
23 dung Trinitatis namar lapatan patuluson ha dumaon. Atong andorong ta mulai parmingguat ta jumulo martangiang ma nauhom di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 125 ayat 1-2 marlas ni roha hitaon. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia, na tumopa langit, dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot, na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogona so hatudosan, amanami salileng ni leleng na, asini rohamdo na mangaramoti hami sian na sailaon, rasirasa nuaing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na ulii, gabe hanguluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami jala lehon tondim na madiai, asa huatu si hami sude panogu-nogum dohot pambahenanmu na balgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonak kami jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni dibata, ima patik palimahon sahat tu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangulu di tano na nilehoni Jahoba debatam diho. Patik pa onopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko malakup. Patik pawaluhon, unakko manakko, patik pasiahon, unakko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma.
patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposom bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Atong rak manggidogogo mahita di Tuhan, debata laho mangulahon nahom bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nombar tu patikmi. Amin. Tatapoti ma dosata diadopani debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habang sa habadianmi manopoti jala menganggukon dosa nami masajot warsahi hami. Ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Danghu haulongi hami ho sian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, nang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tama do rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamamatean sa leleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asima roham di hami halak nadangolon. Amen. Atong tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokindo hutadikon ho alay papungupungokku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tangan di papiar ni murukku hutab dopon ho alay marhite dengan basa saleleng-leleng na asiakku ho ninna Jahoba si paluaho asangapon mandi debata na digijang. Amen.
HKBP Harapan Jaya ingin mengucapkan berterima kasih kepada Inan yang telah melayani kami di gereja ini. Maaf atas perbuatan kami yang kurang bagus. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Semoga Inang di tempat yang baru semakin sukses dan sehat-sehat dan diberkati Tuhan. Doakan kami selalu ya Inang. Anak-anak sekolah minggu HKBP Harapan Jaya. Jangan lupakan kami anak. We love you Nan.
Atani debata turpuk di hari mingguon, imana nienet sian Jakobus bidu 5, memukamai sian ayat sada saat rodi ayat onom, tajahama secara responsoria. Hamu akan amora, tumatangis mahamu jala mengangguhi managam haporsuhon, nanaeng songgop tuhamu. Naung tasi hondo sere dohot perak muna, jala sitindangi dopak kamu do tasiki, namanggangat tu subuk muna songon api, di papungu hamudo arta diaka ari na parpudi. Tarlau bobi do pargau dambuson muna di tanoon, di pamokmok hamudo dirimuna di ari pamotongan. Songonima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Hidup Tuhan tak Yesus, au dalani, au hasitongan, lau sau, doa moduan, au dalani, Azadiasa, Mahameluang
dakon maha porsiautai songon na hati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinibuho ni si Maria na gabi-gabian siya di porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua tukoru tungitanon na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia itu di porbadia jaladong sada huria da badia huria atau paniala Kristen akan abadia doh dia sesani dosa doh dia tain mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate doh dia nguluan nasura sudah. Amin. Shalom. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon. Tikting minggu 20 dung Trinitatis tanggal 15 November 2020. 1 Romawi topik ni parminggota patuluson hadumaun. 2 Romawi parhobas boima tajaha di warta jemaat tabe masing-masing. 3 Romawi tikting namasa sada minggu ujung tahun parhuriaon manang ari perningotan ni akan moding ari minggu tanggal 22 November 2020 bongotatama minggu ujung tahun parhuriaon laos patu pautado di hari minggu naro acara perningotan di akan moding jala di jahahon aka goar-goar ni namoding ruas ni huriata namoding di bagasan sataon parhuriaon paduahon pelean kategorial ama HKBP sadarion minggu tanggal 15 November 2020 papungu pelean dohita tupak tu pakobasion kategorial ama HKBP pusat napatuluhon pelean hamuliateon sadarion minggu tanggal 15 November 2020 papungu pelean dohita songon hamuliatota ni rohata siala pakobasion ni inata pendeta Sri Warsita Silalahi STH Salelengon di huriata HKBP Harapan Jaya alanii tapele homa nadumenggan napaopaton mutasi pangula nagok manang padita hobar tu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP na papida inganan pakobasion ni pendeta Sri Warsita Silalahi STH tu HKBP 3 Raksa Resort Perumnas Tangerang gabe uluan ni huria alani paborhatot tama nasida sadarion minggu tanggal 15 November 2020 di parmingguan Arian pukul 10 WIB jala dung sidung acara parmingguan diudu tima acara ramatama napalimahon wajar remaja manang napasobulung sadarion minggu tanggal 15 November 2020 patupaon ni akayana kota remaja manang napasobulung do bazar laho papungu dana narikot si pakeon nasida tu kegiatan Natal nanaeng patupaon nasida alani ini sosohom matu sude ruas asa ukap rohata mangurupi nasida marhite namanuhor bazar nasida napaonopon namar bagas a tikting paduahon
di hari Jumat tanggal 20 November 2020 pukul sia WIB di Gereja GKPS Depok, Resort Depok, di Patupado Pamasumasuon, Parbagason tu Boru ni Huriata, Desi Natalia Boru Purba, Boru ni Amata Walsen Purba, Tubu ni Inata Herta Murniati Boru Tagalung, alamat Jalan Bengawan Solo Tolu nomor 6 RT 4 RW 8 SBS Harapan Jaya wilayah Kanaan, ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Dohot Dodi Henry Arapan, anak ni Amata Situa Jusen Saragi, tubuh ni Inata Siamas Ade Irma Suryani Boru Purba, alamat Jalan Tambora 2 nomor 200 Walplonom, Depok 2 Timur, ruas ni GKPS Depok, Resort Depok. B. Tikting Parjolo, di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul sia WIB di Gereja HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna, di Patupado Pamasumasuon Parbagason tu Boruni Huriata, Derita Las Maria Siregar, Boruni Amata Jeki Siregar, Tubuni Inata Laude Boru Marpaung, alamat Kapling Rawabugel, wilayah Bethlehem, ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya. Dohot Abraham Situmorang, anak ni Amata Ricardo Situmorang, Tubuni Inata Lamria Marsaulina Boru Sitopul, alamat Jalan Bintara Jaya Permai nomor 100 Onoplalu, Blok A RT 07 RW 10 Sada, ruas ni HKBP Jaka Sampurna. C. Tikting Parjolo, di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, di Patupado Pamasumasuon Perbagason tu Parningotan Hutauruk, anak ni Amata Salomo Hutauruk Nahinan, tubuh ni Inata Herlina Boru Sitorus, alamat Jalan Kesatria Lorong 20 nomor 10 Pematang Siantar, ruas ni HKBP Petra Resort Petra. Dohot Orwana Natalia Pardamuan Pakpahan, Boruni Amata Herson Pakpahan, Tubuni Inata Rukia Boru Sitorus, alamat perumahan PWS 3 Raksa, Blok A nomor 1E, Jalan Widyalia Walu RT 005 RW 007, ruas ni GMI Firdaus 3 Raksa, Resort GMI Firdaus 3 Raksa. Napa pituhon dadanak nasorang, di hari Jumat tanggal 6 November 2020 di basa-basa Tuhatado sada dadanak bawa di keluarga ni Amata Tigor Simangucong Boru Nababan wilayah Jetun, hipas do dadanaki suang songoni nang natorasna, tatangyak koma dadanaki asa sibur magodang jala marhabiaran tu debata. Napawaluhon padidion nabadia, di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 patupaon ni Huriata do padidion nabadia tuaka ianakon ni Huriata, tuaka natoras ni dadanak nanaing terdidi asa Roma Marguru tardidi di hari Kamis tanggal 17 Desember 2020 Laos Maboan surat pengantar sian situa wilayah Nabe. Napasiahon program kerja ala naeng salponot tama tahun 2020on ala nii disosohon ma tu aka dewan dohot seksi-seksina asa mabahen program kerja Nabe tu tahun 2020 sada. Laos dipasahak ma tu sekretariat ni Huriata na labatna di akhir November 2020. Napa 10-10hon Natal online sekolah minggu
di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 patupaon ni aka yanak kota sekolah minggu do Natal secara daring manang online alani ni sosohom matu akan natoras ni yanak kota sekolah minggu asa tadaptar homa aka yanak kota hobar tu wilayah nabe tu guru sekolah minggu nai dohot tu kegiatan Natal sekolah minggu secara online. Informasi natu makas naing boto ota boima tapatakas tu guru sekolah minggu Risma boru butar-butar nomor telepon 0812 8782 3075. Nasa pasapulu sadahon ruas na hona ruhut pamarmahanion pamit cangon mamuk kasadarion Minggu tanggal 15 November 2020 hona ruhut parmahanion pamit sangat do amata Gustaf Nainggolan alamat Mekerjaya RT 05 RW 06 Kelurahan Harapan Mulia wilayah Nasaret alamar bagas so pangatoyon ni Huria. Opat Romawi parhepengon ni Huriata di mingguon boy mata jaha di warta saldokas ni Huriata per tanggal 10 November 2020 Huria 40.640.016 rupiah pusat 1.852.125 rupiah diakoni 210.877.815 rupiah pembangunan 1.200.000 rupiah pengadaan jalan 10.500.555 rupiah transitoria 10.550.000 rupiah laos ni sosohoma tusude ruas ni Huriata asatalehon ma pelean bulan tabe tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni Huriata angka Romawi 5 ulang tahun torop ni ruas nama ulang tahun di mingguon kodangna 42 halak parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun ma dinasida hatani debata nama dok di pesalmen 50 ayat 14 pelehoma tu debata hamuliateon jalagararima baga-bagami tu natumibul songonima tikting namasa dohot parhepengon ni Huriata tu hatama nama masu-masu oras madita salutna. Songon boa-boa pardurungan parjolon anon di pasaat ma di tempat.
Kami ini debatana sumurung sian saluhut naroha, di mana mangaramot yaka hati-hati muna dohot pikira muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriane Tuhata namar pungu di bagasan Minggu pa 23 Hondung Trinitatis Sadarion. Barita nauli di Mingguta Sadarion di mana tar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 20 sia mamuka main sian ayat sada sahat rodi ayat pitu songonon mahatana di dok disi odo hatani surat nati nongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi nisi tua akan natar buangi dohot tu akka malim dohot tu akka panurirang dohot tu sadok bangsoi akan naung binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Dung tarbuan Raja Jekonia dohot colmana rodi aka napinakias aka iduk ni Juda dohot Jerusalem dohot aka padehau dohot padebosi sian Jerusalem. Natinongos natu Babel marhite sian si Eleasa anak ni si Sapan dohot si Gemaria anak ni si Hilkia nasinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninnado songonodo hatani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut naung tarbuang akan nahubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jala puka hamu akka porlak laos pangan hamu parbuena buat hamu maparupuan bahen jolmamu asa tumubuhon anak dohot boru di hamu paworohon hamu anak muna cala paburuhon hamu boru muna asa tumubuhon anak dohot boru nasida asa sopar hamu disi cala unang moru bilangan muna rikoti hamu huhut asonangan ni huta habuangan muna nahubaheni cala tangyako kamu nasida tu Jehovah ai molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu ima sahatna urian itu hata mutu do roha macalahi hangguluan lumobi mamolo apala macai porsuk ngului jalalaos di bagasan namutu roha ala ni porsuk ni ngulu sipatana mapakor hodoi gabe tu stres di ngulu dohot gabe depresi di tonga-tonga ni ngulu jalalaos marite-hite na mutu roha sipatadanga dong boy na gabe siulaon ujunga lamporsuk ngului mutu dorohan di bangsa Israel dung tarbuang bangsa itu habuangan Babel alauhum ni debata jalalaos di bagasan na tarbuang inasida paru kilon na majupang di tonga-tonga ni ngulu na gabe lahu mabayan sirna dohot pakirimon nasida arop-arop ni rohana na semungkin boy gabe ding gabe parnguluon di tonga-tonga ni abuangani. Nian hehe doa kapanurirang pargap-gap di tonga-tonga ni bangsoi manuarahon. Satokid do nasida di habuangani. Jala laos marhite-hite panurirang pargap-gap na masuarahoni. Nakpe satokin dietong rohani bangsoi dotong tangadok kasoan di tonga-tonga ni nguluna. Alanido bae na dilekod debata Jehovah luba-luba dohot atana marite-ite panurirang Jeremia na sinuraton ni si Jeremia sadiri sian Jerusalem tu tonga-tonga ni bangso na tarbuangi na patorakon di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi bahwa sekalipun mereka dihukum oleh Tuhan
bukanlah untuk mengatakan bahwa Tuhan telah memutuskan kasih setianya terhadap mereka. Nak pedi bagasan nahona uhum ni deba tanah sida di habuangan Babeli, dang nagabe masohot maasi ni roka ni deba tatu nasida. Laos marite-ite ma di patuduo debata di surat nasinuraton ni si Jeremia, paboa hot doa sini roka ni debata. Dihatakon debata tu tonga-tonga ni bangsoi, asa nang di tonga-tonga ni paru kilon nasidai. Iko totong do marpakirimon nasida sia debata Jahoba. Pakirimon nasida unang gabe mitop ala ni paru kiloni. Alai ngoton nasida ma debatado na totong manarigon ngolu nasida. Debatado na totong marmudu-mudu nasida. Di tonga-tonga ni habuangan nasidai. Alanido bayan na di bagasan surat na ni tongos ni si Jeremia. Parjolo di dok nasida. Asa totong pauli hamu bagasmu jalai ngani hamu. Molo di dok si Jeremia di bagasan surat na paulion bagas nasida. Berarti ada suatu masa yang cukup panjang. Dan dalam keadaan yang demikian, jika mereka sudah dapat membangun rumah untuk mereka tempati, adong mapos ni roka nasida, dang begabe sai tumatangis, dang begabe sai holsoan, dang begabe laos sumar pakirimon nasida, karena rumah tinggal sangat dibutuhkan. Jala sian bagas nadong di nasida dimiliki, sianido nasida boy mula ulaun, jadi alanido dang gabe mutu be dohot jut roka nasida. Alani paru kilon di bagasan abuangani. Tapi mereka sudah punya pengharapan bahwa sekalipun rumah itu nantinya ketika mereka pulang dari Babel, mereka akan tinggalkan, tapi mereka sudah punya tempat tinggal. Dus dui songok kita manginang di tonga-tonga ni pardalanan di ngoluta. Mula dong di tonga-tonga ni ngolutaon bagas inganan paro dingodingan sekalipun itu merupakan suatu kontrakan yang kita kontrak. Alai ngapos roata. Alai molo soadong do inganan parmianan. Boy do gabe tabacut roha di tonga-tonga ni ngoluon. Bahkan gabe laos bahkan patah semangat. Karena apa? Karena kita akan tetap berpikir bagaimana besok, bagaimana lusa. Mungkin akan muncul penyakit-penyakit. Ay molo gabe ikos songoni marpida-pida. Dangadong bagas. Alai molo dungadong bagas. Ay taboto do di alak batak pungsi ni bagasi. Bagas ima inganan parodingodingan sianuda dohot las nyari. Laos tongoni dohot sianak kasahit. Asa molodung adong inganan. Dang begabe si pikiran da berkepanjangan ni. Alai nunga gabe adok fokus muse tunasing pikiran nasida. Dungina paduahon di dok ulahamu porlak. Jala pangak kamu parbuena. Molo di dok si Jeremia ulahamu porlak berarti di si mereka harus bekerja. Bukan lagi mengingat-ingat situasi yang menjadi penderitaan dalam hidup mereka. Molo di ulah nasida porlak totumar pakirimo manasida. Adong masih hirimon gotilon namuse hasil ni porlak ngai. Jaladak sai rudut be pikiranna. Alani doa munak kadongan. Molo di bagasan nagudak tapi kiri dang mangulai ita lam rojom do. Pamatak taipe lam renge do gabi di bagasa di dodoni sakit dot paru kilon. Alai molo tauji di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu taon. Ketika kita menghadapi suatu masalah dan kita mengambil satu kesibukan dalam kehidupan kita, maka tidak akan ada pikiran kita untuk berhayal, maka tidak akan ada pikiran kita untuk hanya yang lain-lain. Tapi kita fokus dalam pekerjaan kita. Dang be paru kiloni madodoni pikirata. Salah satu strategi di tonga-tonga ni nguluta, lahu paluako dirita sian stres, sian depresi, ambil kesibukan. Kerjakan pekerjaanmu dan konsentrasi dengan pekerjaanmu. Sehingga kamu akan betul-betul fokus di dalam pekerjaanmu, terhindar dari pergumulanmu, permasalahanmu. Dan gak bisa ibe madodoni. Jalamolo di ulah nasida porlak marpakirimo manasida dok si hirimon si tapuon si gotilon lehonon di debatado tu nasida marite ite nani ulah di tangan nasida hasil daripada apa yang mereka kerjakan. Jala siani maran aing asagabe fokus pikiran nasida bahwa Tuhan Allah akan tetap memberikan berkatnya kepada mereka lewat pekerjaan mereka.
Ayang go sudi ulan nasida moloholan nagabe martukolosang go nasida songonon akan makin suram kehidupan mereka ke depan. Jala laos guga dodohot pikiran nasida kalau mereka hanya bertopang dagu. Alhanido ikom mangula do. Jala laos kita penang di tonga-tonga di situasi pandemi COVID-10 siaon. So tunggabe laos olan COVID dopen waeng. Wabayenon mangula siulaon. Dari rumah pun kita harus bisa bekerja. Dimanapun kita harus bisa bekerja. Sambil kita berdoa untuk bagaimana supaya Tuhan memberi kesehatan kepada kita dalam situasi pandemi COVID-10 siaon. Tapi yang jelas juga kebutuhan kita pun harus tetap kita punya pengharapan. Tuhan akan memberi kepada kita lewat yang kita kerjakan. Jala marite-ite na mula-ulau kita daksai stres beita memikiri pandemi COVID-10 siaon. Mula masa pandemi COVID-10 siaon. Di Papua, di televisi, di san mate, di san masuk tu rumah sakit sekian torokna. Patubu stres domu senang di tonga-tonga ningoluta. Iruban na do kalak gabe di pocahot televisina. Kolani do pabua-buao ni natao tiap hari do amat taonin na kan. Ujungnya dibulai tipina. Asa soburo ham nang pinabereng-berek. Ay gabe stres amat tay. Batokin naim hati nama hami HP do sudi narong dihutao ni narohani amatai. Oleh karena itu dalam situasi yang sangat banyak yang kita pikirkan, dalam situasi yang betul-betul menyita pikiran kita dan bisa menjadikan kita stres, di sido naeng record, pohado asaboi malua ita siap pikiran na cuti, mari kerja, jala mangula ita adong ma pakirimota bahwa Tuhan akan memberi kepada kita. Dungin apa tu luhon dipaingot si Jeremia marite-ite surat nado bangsa Israel na dihabuangan pabeli asa totong nasida di tonga-tonga ningolu nasida martangiang di tonga-tonga ningolu nasida sagabe marhasonangan sude pangisi ni luat inganan nasida ay molo gabe susado pangisi ni luat na inganan nasida. Tentu sahali apalagi tu nasida na gabe mai solat tu inganani mardampak doi gabe iko mangai na porsuk nasida molo masa hasusan di tonga-tonga ni bangso Babel na ninganan nasida luatna alani ko tangyak kono nasida do disi bangso na maringan di inganan Babeli unang gabe laos antipati nasida tu tonga-tonga ni bangso na dong disi ala pakoron ni paru kilo na niadopan nasida alai justru mereka harus berdoa kepada Tuhan demi ketenangan demi asa sonang bangso Babeli ikut tangyak kono nasida do tu debat aja Jehovah lapatanda disi naeng do kononna bahwa mereka punya tanggung jawab yang besar mereka harus betul-betul di dalam keadaan yang seperti alami oleh mereka harus tetap mereka berdoa untuk bangsa yang sedang menjajah mereka. Unang gabe di pasopu nasida terjajah laoso gabe martangiang nasida tuna majajah nasida nama bubani ngolu nasida. Tapi mereka harus bertanggung jawab memberikan kepada Tuhan Allah semua apa yang harus mereka minta agar bangsa Babel tenang, agar bangsa Babel tetap diberkati, agar bangsa Babel menerima kemakmuran dalam pertanian mereka sehingga mereka pun akan mendapatkan yang lebih baik hidup di tengah-tengah bangsa Babel. Moloso ditangyak kondasida gutur pangisi ni luat Babel. Tentu sahali nasida do parjolo seatan alani do rikot do nasida iko gabe sibuan tangiang asamar asonangan ingara nasidai tentu iro nau marga pesan sian surat ni si Jeremia tu tonga-tonga ni bangsa Israel mereka bertanggung jawab di situasi yang bagaimanapun mereka harus berdoa untuk bangsa yang sedang mereka tempati tempatnya. Songonido nak kita di tonga-tonga ni lua to di pangarat to anon dang boy ola dirita tangyak konot tatu debat aja hoba asa di pasu debat aja hoba ita ai molo tatangyak ko pangisi ni lua to doa ka panggonggomi ni lua ton maka didapati kemakmuran didapati juga hasil daripada pekerjaan mereka dengan sukacita maka kita pun akan merasa tenang damai dan betul-betul boleh hidup
di negeri yang sedang kita pijak buminya sekarang. Alai mulu susah do, songon nahya binigi ditiki nagok aka teroris, tole madah tapalau masudia kahala kristeno kan ido hata nasida. Sabui mulak tarapas musek kajabutan naung tinuhor nasidei. Itu pasti akan mereka pikir demikian. Alai mulu maraso nangat do nasida, karena kita membawa mereka dalam doa. Alai dak sae hola martangiang. Iko dohot do ita gabe sibuat dame di tonga-tonga ni luati. Jala iko berdampak doa pakorhon ni ado kita di tonga-tonga ni sada luat bahwa kita walaupun berbeda tapi kita bisa tetap hidup rukun dan hidup damai dalam persekutuan dengan siapapun di dalam keadaan masyarakat bagaimanapun. Iko totong do ita mardame jala mabuan asonangan di pangisi ni luati. Jala hobar tu pisi misi ni HKBP menjadi berkat. Totu saali idauta di tonga-tonga ni pisi dot misi ni HKBP menjadi berkat. Songod dia do wayanot talahu gabi berkat. Parjolo ko gabi si buat dame do ita di luati. Paduaho ni ko gabi si tiruo do ita di luati. Mulu gabi parbada-bada do ita di luati. Bagaimana kita menjadi berkat? Kita akan menjadi contoh oleh orang itu. Jala mulu ikon gabi si pasidingo do ita di luati. Totu susah do nak kita pe di tonga-tonga ni sada luat. Alanido asa mabuan hadu mau kita songopisi ni HKBP. Maka kita harus betul-betul berperan dalam kehidupan kita untuk bisa menjadi berkat di tempat manapun kita ditempatkan oleh Tuhan untuk bumi kita pijak. Jalai koningotot tado totong, tano nata ingani, tano nata digi, di sido ita mangalului padaraman, jalai kobui do marasonangan pangisi ni tano nata ingani, jala sonang, gabe marpakorhom ma, nang tutonga-tonga ninguluta, mabahen gabe dohot ita marhasonangan, jala dohot makasagaton kemakmuran di tonga-tonga ninguluta. Amuna kadongan sa porsial di bagasan goar ni tuata Yesus Kristus. Unang gabi si sugu ita molorotu sada luat. Alai iko gabi si halasonon di jolma nadong di luati ma ita. Pabua hita do si buan las ni roha tutonga-tonga ni luati. Sadarion di amuna padita nami borhak mahamutu inganan pakubasion nai paru. Totuo bar songo surat ni si Jeremia diturupukon. Naeng mai koning hobasata songon pakirimon di debata huria na naeng si hobasata jala di tonga-tonga ni huria na taubasi naeng mai ko gabe si buan hadu mau mahita songon na nigil di debata tu pangisi ni luati nang doho huria ni tuhata na tahubasi jala totu disi dang boy anggo hola dirita do pangasahonota ikon gugu na siya debata do. Taboto do gudang do separuh kilonota di tonga-tonga nyaka si hubasa di huria. Alai sudei boy do mampu hita molotod di parbadia margogoyok kita. Jala laos boy do nang dohot nang diakan narikot di ngolu si ganu paripe. Lehonon ni debatado molotod di parbadia namakko basi dirita dohot namakko basi ruas ni huriata asa gabe dohot taruli hita. Di pasu-pasu ni debata marhite-hite huriana. Di baini sadarion borak mamu di bagasan las ni roha. Domu tu pajauon na sahat tu hita obar tu tohonatai. Di dia pe hita di tempaton obar tu na tinempaton ni pimpinan ni huriatna. Las mai rohata makubasi huriana. Amen martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan. Di paingot todo hami marhiti hatam di bagasan sadarion. Obar tu pakirimon ni roha nami di tonga-tonga ni situasi pandemi COVID-10 siaon. Nama bahen mutu roha nami di ngolu. Jut roha nami si patadang boy mula-ulao dohot denggan di ngolu si ganupan. Alai hobar tu hatam dohot bagabagam di tonga-tonga ni turpuk sadarion. Pakirimon doami Tuhan. Parhiti-hiti ahapin na hula hami di bagas nami. Yawanon mu pasu-pasu. Marhiti-hiti pakirimon nami. Pasohoton munang namasao. Sadarion ale Tuhan. Borhak mapadita nami lahu marhubas tuinganan pakubasion nepal. Iba ini dongani parsahalai pargugui nasida. Lau makubasi ulaonmu di tonga-tonga ni huria si hobasan nasida. Songoni manak huria mau petotong. Di bagasan las ni roha paborhat nasida.
Ale Tuhan, satu tanganmu masa dok sudi sakap ni huriam ruasmu nanaeng marbagas patulus ma Tuhan. Sai homana pasadahon roha nasida, ya keparjajian nasida, naung nyukuhon nasida. Di tonga-tongan nina sumak kapi lahom macalahi parkarejoan, patuduon ma parkarejoan di nasida. Nah di bagasan parsahiton, pamalum masahit nasida. Tuhan debata para siroha do, amanami PB manulang na mengalami kecelakaan di hari natuari, asiroha, sai homa Tuhan, na mangalekon hahisaron ni pamatang di nasida. Sai pargugui nasida Tuhan, unang loas tarsonggot daging nasida, alai totong madoha Tuhan, dongananmu nasida parguguan. Asima rohamale Tuhan, sadarion saha tu tanganmu madaging doho totinam. Mariti Yesus Kristus jalo ma tangiang nam. Amen. Urian itu hatna, marede ita laus didikina marede omma, papasahat. Amala teo ni rohata tu paditata di pakubasion nasida nasailao di uriata. Alai ala dua kantong do sekaligus, do obar amplop donar tapatupa, las marwata mangisi amplop naung pinarade di uria. Barede maita. Jesus.
nomor 120 ayat 7. Diarion Pagorato Tama Padita Sri Warsita Silalahi STH Rabdot Keluarga Sian Buriaon Obar tu surat aputusan ketetapan ni pucuk pimpinan HKBP Pujiot tado debata calado honot tado mauliat itu paditata siala saluhut pakubasion nasida salilingon di HKBP Harapan Jayaon atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni porus HKBP taringot tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 316 garing pendeta garing SK garing 10 garing 2020 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Sri Warsita Silalahi Sarjana Teologia, tanggal lahir 17 September 1979, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Harapan Jaya, terhitung mulai tanggal 15 Oktober 2020 menjadi pimpinan jemaat HKBP 3 Raksa Resort Perumnas Tangerang, Distrik 21 Banten. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6 dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1
Sekretariat Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Hukum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Harapan Jaya. 11. Parhalado HKBP Resort Harapan Jaya. 12. Preses HKBP Distrik 19 Bekasi. 13. Parhalado HKBP 3 Raksa. 14. Parhalado HKBP Resort Perumnas Tangerang. 15. Preses HKBP Distrik 21 Banten. 16. Pertinggal. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 2 Oktober 2020. Tertanda tangan Eporus Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing. Kamu Pandita Sri Warsita Silalahi Sarjana Teologi atas Guarni Preses HKBP Distrik 10 Sia Bekasi, Upaborhat Mahamu Mangruti Pakkubasion Muna, Gabe Uluan Nihuria Kristen Batak Protestan 3 Raksa, Resort Perumnas Tangerang. Marhite-hite Guarni Debatama, Dot Guarni Anakna Tuhan Yesus Kristus, Dot Guarni Tod di Parbadia, Sai di pasu-pasu Debatama Hamu, Makubasi Uria napi nasahat Tuhamuna. Amen. Mauliate manang di Pakubasion Muna mangurupi paditata di son. Watama nama dongani marguguyo kamu. Songon keluarga di paditata. Mauliate mari tuhata. Martangian mahita. Ale Tuhan debatama nami namarhabangsa di Banua Gicang. Nunga di paucap ko huriam di tengah-tengah nami. Jala disuruh hodo akan aposom makobasi huriami. Pujion nami do goarmu. Jala dohono nami mauliate tuho. Ai hodo na paluason naposom. Pandita Sri Warsita Silalahi Sarjana Teologi. Marhobas di Huria HKBP Harapan Jaya Salilingon. Pasu-pasu mapakobasion ni naposomon. Jala tupai asa marparbuwe. Gabe hasang apon di guarmo. Bahen las ni roha di huriami. Laos homa na margogoyhon na posomon. Lau manguduti pakkubasion na sida di inganan pakkubasion na ipag. Dongani jala pargogoy maibana. Asa tulus dohot dinggan. Mardalan pakkubasion na sida. Marhite-hite goar ni debata. Ama dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita laos mengaduk turuas. Sahat matikina pasahat ton hata pertandingan paditata rakdohot keluarga. Sombang. Parzolo melihat tema pasahat tu debata mata Yesus Kristus. Kalau wasok kita boy masau di bagas corot ni debata di bagasan sadarion ilmu bima di acara Pabor Hatton ini
rohaton ni Inang Pardita tu HKBP 3 Raksa. Oleh tema di sude ruas ni Huria HKBP Harapan Jaya nang makaholongi hami salelingon nang mangalio sudiaka perhatian tangiang nang sude dukungan tu kami selama nadoho tahu secara pribadi tong melayani mangurupi di Huria Town tu hatama nama masu-masu hamu salutna mangalio sudia kalas ni roha tu ruas ni Huriata tu aka keluarga do yanakon diaka persikolanang di parkarejoan di batama nama dongani hita salhutna mulu adong aka nahurang nahubaik kami hurang lebih kami 3 tahun di son mendongani inata Pardita melayani magino maaf kami halana colmana kurang sempurna do kami kaladang aro kita na sempurna di son mulu adong aka nasalah hubaik kami maaf kamu mah diaka pakatayon kami kirion nang sudiaka tindakan nami pe sikap perilaku nami mangido maaf kami tuhita salhutna yang lupa kami mandok mulai tu dongan perhalado HKBP Harapan Jaya tu amang Pardita Resort amang uluat tadi son tu hama mandongani hamu manguduti sudiaka pakobasi narung di Huria HKBP Harapan Jayon mergogoma damang ala amang situa nang amang Pardita asa lam terberita jala rarat hatani ribata di luat ta terlumubi di HKBP Harapan Jayon putih masih anau melihat tema Shalom. Parjolo sahali madok moleate dohita tutu hatta ala di luas dohita marhahi pason bohita rak marsaor di ulaun parmingguota di bagasan tikion madok moleate dohami di Amang Pardita Pendeta Nasir Asilalahi songon uluan ni Huria di HKBP Harapan Jayaon sekaligus Pendeta Resort HKBP Harapan Jaya nang dihamu amanami inanami parhalado ni Huriata mulai tema manginang di parsaurata nama sayarga nabui gabesada parsiajaran diau jala sada pengalaman nabui hupeok di tonga-tonga menguduti ulau pakobasiokku di inganan nai baru nang mulai tema hupasatami dihamu sude ruas mihuriata namar minggu di bagasan tikion na adong di garejaon nang na adong mengikuti live streaming mulai sian yanakon nami sekolah minggu remaja naposo bulung seksi ama Huria dohot ama Paradiso seksi parupuan kor ina nang kor Esther lansia korina Hanna nang terkhusus di tim musik multimedia na adong di Huria Town mulai tema manginang hupasahat kami di hita salhutna di sude parsaurata selama kami makobasi di tonga-tonga ni Huria Town ulahon nami do songon nadi niamat tanak kaningan dangadong manusia yang sempurna diakka pakobasion nami na hurang lobi baik diakka pangalakaon pakatayon dohot sikap mangido maaf pami dia kahahurangan nami mulutung pehami borhat tuinganan nami nai baru tanya kok kamu hami amanginang asalam marbisuk kami dipargugui debata hami marhite tordina asalam tak kami dina makobasi Huriana di inganan nai baru mulu adong parjupan pasti adong do perpisahan nate anggo rohani ba unang manya pidda-pidda luja alai onma ulau pakobasio namanginang
yang sudah ditetapkan oleh pimpinan pusat iko borhak dohami mengibati makubasi hutanami nai baru dohot ulaun pakobasion nami nai baru. Mulai tema disude parsaurata salilingon horas madihita saluhutna. Noaing sahat matikina madok hata na mewakili ruas anot diuduti na mewakili parhalado. Na sahat matiki tu na mewakili ruas ni Huriata. Sian wilayah Nazaret Jerusalem. Amang Raja Gugu. Salam. Napinarsangapa namang padita kapangulan ni Huria di Huria Harapan Jayaon. Mula tema dito hatta dinaong sa titanwaeng tu napaperhaton inang padita Sri tu inganan penempatan na baru. Au sian ruas wilayah Jerusalem. Kebetulan Inang Sri Dawat Padita Kudadiri adalah anggota wilayah Jerusalem. Inang Padita Sri Dawat Amang Kudadiri mulai ate mamang di kebersamatan na 3 tahunon di wilayah Jerusalem. Tunggu danggo manfaatna di hami wilayah Jerusalem na adong anggota nami sekaligus 2 pendeta ama dohotina. Jadi dia jamita nang pinasahatmu dia ke pertanyaan hita di Jerusalem saya anggiat bui dilaksanakan kami di pernguluan sudi anggota wilayah Jerusalem di hari-hari nang mangihut. Tuinang Sri doa Amang Kudadiri perpindahan adalah hal rutin ya. Song kamuna jolo pidasian Bekasi tu son nuaing peborhak mamuse tu 3 raksa sonenang Amang Kudadiri tu HKBP Dadap Tangerang. Anggiat matotong margugu hamu di HKBP 3 raksa sonenang Amang Kudadiri nalah ojak konon na 3 minggu na lewat. Ate anggo Inang Sri ojak konon nama di hari Minggu na naeng rok. Jadi saya tuatama madongani hamu di Huria na baru ingot tamu hami di Harapan Jayaon kalau mampir hamu tu Bekasion roh hamu madabotok kami di Harapan Jayaon oros ma molate. Shalom. Jadi melihat tema dituatna, melihat di ma padita dan nami nasar silahi dengan parhalado. Jadi kami semua mewakili parhalado madok hata perpisahan ma tu Inang Padita Sri Sulahi neng pidatu HKBP Perumnas 3 raksa. Jadi memang selama kita hampir 7 tahun di persermonan adong do riak-riak mung nabo HP songot jolma biasa kita song do orang nalubi pabahenan nang dipakatayon selama kita di persermonan. Ini olah nodora pesan nami sian paralado pamolorong pihak kana orang lubi
tinggal mai di Harapan Jaya akan nadingganima juga musetu HKBP ini baru alana mulai disan hala inang abeda mulai son hampir dokonon ya fungsi yang mulai san guru sekolah kepala sekolah ngabeda artinya aboira atang namang ajar ketabi aboira dengan isad dari parison nangi makala makubasi terlalu jadi song nima selamat jalan inang selamat bertugas tempat yang baru saya di pasu-pasu tatama ulah muna tujulonon marsangak mamat teribata marsangak mahita salukna butima kami sian perhaladu Harapan Jaya malatnya Waing saat matikina pasaton cenderamata. Tiamu inang padita Sri Warsita silalahi di siala pakobasio muna naselaon di tonga-tonga ni Uriata dohonon ni Uriata do mau liate Tuhamu senggia mah nak tuari nana yang ro di pakobasion muna di nganan ni paru totong di pargogo itu hatta mahamu makobasisa songon inang di padita kuda diri nama ngurupi inata padita Sri di pakobasion di nganan ni paru margogo mahamu amang totong maridongani Tuhan kamu jala laos dilas ni rohani huriao adong do kenang-kenangan cendramata jala unang berek kamu nilaina alai berek kamu mah holong ni rohani huriao dihamu alani laos adong donang salimat dok mahatana sudi akka pangula nasare sotol khobar tu naung ketetapan di resoton ima songon pangurupion dohot akka diakoni ni akka parhaladu ulima rohamu jalalas marohamu majalosah nungado siap pagarani di papungu sekretaris bendahara resota alani molo borhak piamu mamanginang di bagasan las ni roha mahamu borhat makobasi ulaon di tonga-tongani huria ni tuhatai Kurian itu hatta tau duti macarata marede maita siapukede nomorono plonom mamuka ayat sada alai las jongjong mahita jala duksidu ngacara parminggota udu tata dotu acara ramatama obar tu naung ni totopon ni parhala dota marede mahita Ali di batama namina di banua gicang hodo haroroani salut si lehon-lehon nadinggan do nasa uli basa nama uli utus upasatami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tu ho
Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolo, pasu mai jala ramoti, asau parase yang hami pilianon, pati bulo na rajaon muli tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marite ite todim, asalam tadda hami gudang nisi lehon mi tu hami, asalam gir hami madok mauliate tuho, marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manamina di Banua Gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongau sonda di Banua Gicang. Lehon matu hami sadari onang uluan siapa hari. Sai sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutotim. Jongjong mapadita tadi julu rapdot keluarga asa di jalang ruas nehuriata alai molutung salam kopi pe salam sehat alani situasi pandemi COVID-10 siaon